RVA Tedim Chin Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tuni Lungdamna Lai Siangtho ngai ni. Lungdamna Lai Siangtho, Mate lian 1 a neu 1 pan 17 ciang. Abraham suan, David suan, Messiah Jesu khangsimna in hih bang ahi hi. Abraham tapa Isaac, Isaac tapa Jacob, Jacob tapa Judah le a sanggam pasalte ahi uh hi. Judah in a zi Tamar tawh a neih a tapa Perez le Zerah hi a, Perez tapa Hezron, Hezron tapa Aram, Aram tapa Aminadab, Aminadab tapa Nahshon, Nahshon tapa Salmon ahi hi. Salmon in a zi Rahab tawh a neih a tapa Boaz hi a, Boaz in a zi Ruth tawh a neih a tapa Obed hi-in, Obed tapa Jesse ahi hi. Jesse in kumpipa David pa ahi hi. David in Uriah zi tawh a neih a tapa Solomon, Solomon tapa Rehoboam, Rehoboam tapa Abijah, Abijah tapa Asaph, Asaph tapa Jehoshaphat, Jehoshaphat tapa Joram, Joram tapa Uzziah, Uzziah tapa Jotham, Jotham tapa Ahaz, Ahaz tapa Hezekiah ahi hi. Hezekiah tapa Manasseh, Manasseh tapa Amos, Amos tapa Josiah. Josiah in Babylon ah salin a om lai uh a, a neih a tapa Jeconiah le a sanggam pasal teng ahi hi. Tua ciangin Babylon ah sal a tan khit uh ciangin Jeconiah tapa Salathiel, Salathiel tapa Zerubbabel, Zerubbabel tapa Abiud, Abiud tapa Eliakim, Eliakim tapa Azor, Azor tapa Zadok, Zadok tapa Achim, Achim tapa Eliud, Eliud tapa Eleazar, Eleazar tapa Matthan, Matthan tapa Jacob, Jacob tapa Joseph hi-in, Joseph in Maria lawmpa hi a, Maria sung panin Messiah kici Jesu hong suak hi. Hih bangin Abraham pan David dong khang vekpi gawm khang 10 le khang li, David pan Babylon a saltan dong khang 10 le khang li hi-in, saltan khit pan Messiah dong khang 10 le khang li ahi hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Tu-in Pasian min phatna la ngai ni. na siangna laitualna bang hong lengsak aw. Aw thang vantung nu, hong it tu ne, nopsamna awkhum beng hemin za in, hong galdon den tu nu, luan khit theusak aw. Saumang zonna tuang lam tungah nang hong zuan ing e. Sim leitungah lungdeih tui bang cin thei lo, siaza tam tawh huiva bang mau hi. Mimva bang kong thumna hong ngai in, na tongdam ne hong luan in. Tu ne maw na khavang lim liap a hong sel aw. Aw thang vantung nu, hong it tu ne, nopsamna awkhum beng hemin za in, hong galdon den tu nu, luan khit theusak aw. Saumang zonna tuang lam tungah nang hong zuan ing e. Aw thang vantung nu, hong it tu ne, nopsamna awkhum beng hemin za in, hong galdon den tu nu, luan khit theusak aw. Saumang zonna tuang lam tungah nang hong zuan ing e. Tu-in ah Pasian thu tangkona ngai ni. Khristu sungah kong it RVA ngai thuzui u le naute, tuni lungdamna Lai Siangtho i zak dingin ah Matthew a lian 1, a neu 1 pan 17 ahi hi. Tuni in ah Lai Siangtho ah Topa Jesu i a khang thu i za ding hi. Topa Jesu i a khang thu i zak tak ciangin ah i nuntakna tawh i kiteh tak ciangin ah koi dan a kinungta kik ding hiam ci-in ah i ngaihsun kik ding hi. Topa Jesu i khang thu pen thu i gen nading zong hamsa mahmah hi. Ahi hangin ah i ngaihsun kik tak ciangin ah Matthew a lian 1, a neu 1 pan 17 i ngaihsun tak ciangin ah Christmas tangthu a kiphawkna in ah a kingai hi. Tua ahi in ah Topa Jesu i khang thu in ah eite i mit a i muh zawh lawhte hong musak kik hi. Nisim i nuntakna ah thupi i sat lote, Pasian in ei a ding thupha hong pia, en i muh zawh lawhte tuni i za kik ding hi. Dik mahmah in ah ei hangin ah thupi mahmah hi. Mit tawh i muh zawh loh hang zong thupi mahmah hi. Topa Jesu khang thu a at tak ciangin ah Abraham pan pan hi. Luka in ah Adam pan pan a Topa Jesu khang thu a at hi. Tua ahih leh bang hangin ah Matthew in ah Abraham pan pan a, Luka in ah Adam pan pan kibang lo maw i cih tak ciangin ah a kibang lo, a kilangpang hi lo in ah khat le khat a kibehlap kikna uh hi. Matthew in ah Topa Jesu i khang thu a at tak ciangin ah Joseph tungtawn a at a, Topa Jesu i a pa Joseph tungtawn a at a, Luka in ah Mary tungtawn a at hi. Matthew in ah a Lai Siangtho a atna pen Judah minamte ading ahih manin ah a pa pen pasal pana David khangsawn, David suan pan hong pai ding ahih tak ciangin ah Joseph tungtawn ah at hi. Tua ahih leh tuni Lai Siangtho sungah Topa Jesu i a khang thu Lai Siangtho sungah mite i mu ding hi. Minte i za ding hi. Ahi hangin ah tua tengah mite pen a vekpi a mi hoih vive hi lo hi. Tuni i zak dingin ah Topa Jesu hong suahna innkuan sungah tuni numei nga i mu ding hi. Numei a khatna in ah Tamar hi. Hih Tamar pen numei paktat kinei in ah a teekpa tawh hong kingah a ta hong nei hi. A nihna ah Rahab. Hih Rahab pen Gentile numei hi. Amah zong numei paktat pi mah hi. Ahi hangin ah numei paktat zong hi in ah Judah a langpangte pen aman huh hi. Judah i a khut sung pana a taikhiat dinga Judah a langpangte tua Rahab in ah na huh hi. Ruth. Hih Ruth zong Gentile mite mah hi in ah amau i a innkuanpihte in ah nidanga milim bia, Pasian a bia lo milim biate uh hi. Numei a lina ah Uriah i a zi hi. Hih Uriah i a zi pen Lai Siangtho sungah a min pen ki-at lo hi. Ahi hangin ah David in ah a ompihnu Uriah i zi hi. Tua teng pana Solomon hong suak hi. A ngana, numei a ngana ah Mary hi. Hih Mary pen i et tak ciangin ah kitengna a nei ma a gaita hi. I et tak ciangin ah hih pen Kha Siangtho i vangliatna tawh kitenna, Joseph tawh kitenna a nei ma hong gai hi. Hih numei ngate i et tak ciangin ah thupha nei lo ci-in ah i mu kha ding hi. Hih numei ngate Gentile numei ahi zongin, Pasian i teelsa Judah numeite ahi zongin ah gina lo ahi hangin ah hih thupha nei lo innkuan, gina lo innkuan sung pan ahi hangin ah Topa Jesu tua sung pan ma hong suak hi. Hih Topa Jesu i suahna in ah, Messiah hong suahna in ah Pasian thupha mi khempeuh tungah tung thei hi ci i thei ding hi. A lina i theih dingin ah amau le amau mihoih, mi manpha ci-in ah amau le amau a ngaihsunte Topa Jesu i khangthu pan tingkhansa i neih dingin ah ei le ei, ei le ei a kithumansak mite adingin ah tuni in ah Lai Siangtho atpa Matthew in ah Topa Jesu i khangthu tungtawna hong theisak nopna in ah amau le amau thuman ci-in ah a kisakte mite tung bek hi lo in ah tuni numei ngate tungtawna kumpite zong kumpi gina lo, tampi tak Pasian nusia in ah a paikhia, ahi hangin ah Pasian kiangah hong zuan kikte tung pana Topa Jesu hong suak hi. Hih in ah en Topa Jesu i suahna hih numeite gina lo in ah Topa Jesu i suahna zong siangtho lo hi ci-in ah i ngaihsun thei ding hi. Ahi hangin ah tingkhansa Matthew in hong piak nopna ah amau le amau thuman a a sakte tungah gupkhiatna kingah lo. Ahi hangin ah Pasian thupha, Pasian i hehpihna, ei mihing mimal khat ciat Pasian i deihna i zuihna in ah gupkhiatna kingah ci, ci-in ah hong theisak nuam hi. A tawpna ah Topa Jesu i khangthu tungtawna lametna hong pia hi. Hih lametnate bang hiam cih leh ei i innkuan sunga a beisa huna bangzah ta in ah mite in ah hong gen siasia hi mah ta se leh a beisa huna eite mawh nei mi, mawhna tawh kidim, hih mawhnate pen en mawhmaina ngah nuam, hih mawhnate en mangngilh nuam, mite in bangzah ta in hong bawlsia hi mah ta se leh Pasian hehpihna, Pasian thuphate hanga hih a beisa hunte a ei a i mawhnate hong maisak a, Pasian in thupha hong pia hi ci-in ah i thei ding hi. Pasian in amah i tapa a nei Topa Jesu ei a dingin ah hong gumkhia ding, nuntak tawntungna hong pia dinga ei a hong pia hi ci-in ah tuni Lai Siangtho tungtawna i thei ding hi. Tua ahih manin ei mimal khat ciat Pasian i deihna tawh ei mihing i ngaihsutna a thuman, a thuhoihte Pasian i deihna tawh a kituak a i hanciam zawh nadingin ah kong theisak nuam hi. Tu-in Pasian min phatna la ngai ni. Tu-in mi siangthote tangthu le amaute i nuntakzia thute ngai ni. Tu-in ah keimah Sia William in ah Life of Saints cih thulu nuai-ah mi siangthote in a neu penpen nasepte, a lian penpen itna tawh a semkhiate ahi uh hi cih tawh kisai in ah tawmkhat kikum nuam hang. A neu nono nasepte a lian mahmah itna tawh sepkhiatna in thupi in lian hi. Zong man nei a, angtanhuai mahmah hi. A lian a gol nasepte pen itna kihel loin i sep leh tua nasepna in guaksuakin man nei loin khiatna zong om lo bek tham loin angtanhuai lo hi. Gualzawhna zong mailam a dingin kingah lo ding hi. Itna tawh nasep khempeuh in thu kituahna le kipumkhatna piangsak hi. Tua in gualzawhna pen mitsuan gige hi. Lungnopna zong piangsak a, a man khantohna zong hong lakkhia hi. Ute naute aw, mi siangthote in bangbang nasep ahi zongin, bangmah tham a a kingaihsun lo, a cihtak lo nasep ahi zongin, itna lian tawh a semkhiate ahi uh hi. Tua manin itna kihel ngiat lo nasepnate pen kizang thei loin nasep khat a tangzaina pen a malsimna tungah kinga lo hi. Nasep khat a tangzaina le a thupit a manphatna pen a hoihna tungah kinga hi. Tua nasep khat i a hoihna a manphatna pen itna thu hang ahi hi. A thupi khol lo thu neucik khat ahi zongin itna tawh i sep nak le tua pen tangzai in manpha hi. Nasep lian a tangzai nasep ahi phial zongin itna a khial kei le bangmah man nei lo hi. Misiangtho Paul in, keimah in leitung mite pau ahi zongin, vantung mite pau ahi zongin ka gen theih hangin ki-itna ka neih kei leh zamging daltuakging peuh tawh a kibang lel ka hi ding hi. Kamsangte pilna nei-in thuthuk khempeuh le pilna khempeuh theisiam a, mualte kinsak zawh nading upna ka neih hangin itna ka neih kei leh a mawkna ka hi hi, ci hi. Ka neih ka lam khempeuh mizawngte ka piak tham loin ka pumpi mei-a hal dingin kipia in ka ki-ap hangin itna ka neih kei leh bangmah phattuamna ka ngah kei ding hi, ci-in ah Korin masa a lian 13 a neu 1 pan 4 sungah na at ngiat hi. Eite i piakkhiat, i paihkhiat, i gualzawhnate ah itna a kihel kei leh, itna a om kei leh khiatna a nei lo ahi hi. Van kipiak lel tawh itna kici thei lo hi. A kitangsapna khat sepsakna lel tawh itna kici thei lo hi. Itna pen i hop takpi, i kipiak takpi ciangin itna man kici thei pan hi. Itna man tawh itna in a itte adingin phattuamna bekmah tupin nei hi. A hoih hong pian theih nangin a tawntungin sem den hi. A thugen le a sep tuamdang tuan lo hi. I itte ading a hoih phattuamna a suah ding deihna tawh sepkhiatnate in amaute i it taktakna teci kilak thei hi, ute naute aw. Mi siangthote in itna a thahatna a umte hi a, tua itna i a thupit a manphatnate a kemcingte, tua itna limnuai-ah nuam a sate le tua itna thu a hawmkhiate ahi uh hi. Itna tawh na khempeuh sem uh ahih manin itna i daihna pen a ciamkhate ahi uh hi. Itna lungsim tawh na nungta uh ahih manin hamsatna khempeuh na paltan zo uh hi. Buaina thunawngkaite zong na lemtuah zo uh hi. A gilo ahi bangbang mite nangawn mihoih suaksak uh hi. Tua ahih manin mawhnei mite nangawn kikhelsak zo uh hi. Mi siangthote in ah mihingte tawh kinai-in a om den uh hi. Mi siangthote a nuntakna sung uah Pasian om tawntung hi. Pasian a om amaute lungsim sungah itna a om hi. Itna a neite pen Pasian tawh kinaitakin a om hi. Mihingte khat le khat itna hang tawh kinaina in a gamla a nai tawh kisai loin ki-itna kizopna tawh kisai zaw hi. La khatah bang na ci hiam cihleh, pai nuam leng nai cik hi a, ut kei leng lah gamlapi, a cih bangmahin a gamla phial zongin itna a om leh nai cik cihna ahi hi. Mi siangthote in a gamla mahmah tuikulh tungah, gamlapi siatnel gamah, a sang penpen mualdawnah i om zongin mihingte adingin a thungen dente ahi hi. Tua ahih manin mi siangthote thungetna hangin leitung mihingte tawh hong kinaisak hi. Thungetsakna i cih in itna thu hopkhiatna ahi hi. Khat veivei leitung mihingte in khat le khat i kinai om mahmah hangin i lungsim in gamlapi ah om thei hi. Lupna tunga a lumkhawm nupate, innkuan sung khata a om unaute, khua khat sunga om khuanu khuapate, khat le khat itna lungsim i neih loh ciangin i kinai hangin i kigamla ahi hi. Nianglipi in Tonu Pawi zong na ut takpi le na tung thei hi. Tua pen utna lungsim na neih leh a hi thei takpi mah ahi hi. Hih banga a gamla munte i paizawhna in utna lian ahih manin kinai hong hisak mawk hi. Khat veivei i innvengte dam loh zong kipai man loin khua sunga sigal ding nangawn kipai man lo hi. Itna lungsim i neih kei leh a naicik ahih hangin a gamlapi tawh kibanga kitung zo lo thei hi. Ei mihingte zong nisimin i kimuh hang, nisimin i kizop hangin itna lungsim tawh i kizop mateng mihingte tawh kinaitakin i ten hangin kigamla ding cih pen theihsa ahi hi. Mi siangthote bangin mi khempeuh tungah itna nei thei hi leng mikim tawh i kinai ding hi. Itna lungsim i cih in lei neu nono tawh kibang hi. Lei cih pen mun khat pan mun khat baihtakin olnotakin i pai theih nangin a hong kibawlsak ahi hi. Leite hangin mun khat pan mun khat, mihing khat le khat oltakin i kimu thei a hong tuntuah ahi hi, ute naute. Ahi zongin huang umna in khat le khat hong kigamlasak hi. Kithuakzawhna, kihuhna, kihopnate pen itna neite hang ahi hi. Itna lei neuneute a bawlte in mihingte tawh i kinaih theih nangin a semkhia mite ahi hi. Kiliatsakna, huang umna, aipeng cih kei lungsim neih huang umna, hauh kisakna hong dal hong umte khempeuh a bawl a lamte pen mihingte tawh i kigamlat nangin a semkhiate ahi uh hi. Mi siangthote bangin itna lei neuneute a bawl, mikim tawh i kinai nangin hanciam ding nasep pen mi khempeuh i i vaipuak ahi hi, ute naute aw. Mi siangthote in kim le paam a kemcing theite ahi hi. Mi siangthote in kim le paam pen thupi simin ngaihven uh hi. It in kem ahih manun thupiangte mu-in thei uh hi. Tua ahih manin mite nawlkhin, pampaih, panpih a kisamte, lamkhial mite, lampi tuamtuam tawh na panpih in na huh uh hi. Amau hanga midangte nawngkaisak ding cihte pen na pel uh hi. Kim le paam kemin awlmawhna in itna nam khat ahi hi. Kim le paam awlmawh kei lehang bangmah lo na khat in zong kim le paam pen a nawngkaisak kisuak thei hi, ute naute. Saipi i a zunthak a baih hangin miksi pen khuata tuikhan tawh kituak kha cih paunak in eite thu hong hilh hi. Hehpihna lungsim tawh nasepna ahih hangin kim le paam awlmawh tuan kei lehang tua hehpihna pen siatna tun hong suak thei hi. Khatvei zato khatah nupi khat a aw ngaih lua hi. Ama lawmpa pen cina lua kisa-in a ihmu hi. Tua a gamlum khan sungah siavuan khat hong tum a, a cinapa a et leh ihmu ahih manin a aw ngaih mahmah nupinu sam hi. Tua le siavuanpa in, "Na lawmpa a tha bei lua hi. Ihmut khamsak in," ci-a ihmut za a pia hi. Tua nupinu in, "Sia aw, amah tun ihmu hi ven. Bang huna zatui pia ding ka hi hiam?" ci-in a dot leh siavuanpa in, "Hih zatui pen na lawmpa ading hi lo hi. Nang ading ahi hi. Na aw ngaih lua leh amah ihmut cim lo ding hi. Tua manin ihmut za na ne in, a hong ci ka hi hi," ci hi. Zan khat Martin Buber a kici thungaihsunna lam tawh kisai mipilpa in thu kikupna khatah sim ding lai khat bawl hi. Tua laitakin a kongkhak kikiu za ahih manin khangno khat mu pah hi. Tuapa maikhingsa in Martin Buber tawh tawmvei cik thu dong nuam ing a cih leh Martin Buber in, "Ka nasep tam lua ahih manin zinglam ciang hong pai kik in," ci-in a kong kalhsan hi. A zing ciangin zan nitaka hong paipa amah le amah gui-awkin si cih za ahih manin nakpitakin a dah hi. Ahi zong kisik kikna zekai lua ta, a awlmawh lo khakpa na si khin, hong nungta kik thei nawn lo ding hi. Hih thupiang hangin Martin Buber pen a khantawnin nuam a sak lohna thu lai-ah na at hi. Kim le paam pen itna tawh ngaihsun tawntung a, panpih huhnopna lungsim i puak theih ding mikim in vaipuak i nei mahmah hi. Mi siangthote bangin kim le paam awlmawh in kemin it leng veng le paam hong nuam mahmah ding hi. Tun tak ciangin mi pawlkhatte lungsimah aipeng ngaihsutna, ei angsung bek khualna tam lua ahih manin mi khat bangbang piang ta leh ken ka ngah ding ngah thei peuh leng ci-in thudang peuhmah khualna nei nawn lo hi. Kuamah don nawn lo uh hi. It zo nawn lo mai hi. Mihing le mihing hi lai, ganhing lah hi sam lo pawlkhatte kisu giapgiap ta hi. Awlmawhna bangmah om nawn lo hi. A mai vua om peuhpeuh pen khat zong awlmawhna nei nawn lo uh hi. Amau pumpi nangawn kikhual nawn loin tua bangin gamta mang ta uh hi, ute naute aw. Tua ahih manin tuhun pen a lauhuai hun le hun sia hong hi ta hi. Sum ngah theih nang ahih leh bangmah kiawlmawh nawn loin poisak cih om nawn lo hi. Ahi zongin mi siangthote i cih in bang hiam cih tak ciangin ah, mi siangthote in a neu penpen nasepnate, a lian penpen itna tawh a semkhiate hi in ah, mi siangthote i cih in mihingte tawh kinai-a a om dente ahi uh hi. Tua ahih manin mi siangthote in kim le paam a kemcing theite zong na hi sawnsawn lai hi. Tua hi a, mi siangthote i cih in tua bang dan teng a nei, a vei, a don, a kemte ahih mah bangin ah, veng nuam, gam nuam, mun nuam a suah nangin a hanciam dente na hi uh hi. Tua ahih manin kong it ute naute aw, tua kong gen thulute tawh ei le ei zong mi siangtho kisuak thei lua hi. Amaute i lungsim puakziate en zong nei peuh lehang mi siangtho kisuak thei lua hi. Pasian in thupha hong piaksak ta hen. Amen. RVA Tedim Chin Service pan lungdam thu tangkona kiman ta hi. A za a ngai nu le pa u le naute aw, note tungah Topan thupha namkim hong pia kim ciat ta hen. RVA.